Bonjour, bonjour! Today we are going to be continuing with Faire, looking at expressions with sport, le sport. To start with, we'll look at various different types of sport, trying to remember the genders, and then we will put them in sentences and how frequently we do them at the end. Commençons avec les sports nautiques. Let's start with water sports. What do you think these are? Faire du ski nautique. Oui, to water ski. A lot of them are very similar to the English. Your accent will change a bit though. Faire du ski nautique is masculine. Faire du kite surf. Often they just say faire du kite. Of course, it's kite surfing, to do kite surfing. Faire du kite. Because it's a foreign word, most foreign words tend to be masculine. Faire de la plongée sous-marine. What do you think it is? Faire de la plongée sous-marine. To deep sea dive. Okay, sous-marine. Plonger is to plunge, to dive. Sous-marine, underwater. Some people also use the English faire du, because it's a foreign word, faire du scuba. Faire du paddle. Or the long way round, faire du stand-up paddle. Yes, to stand-up paddle, not to do stand-up comedy. Let's not confuse the two. Faire de la planche à voile. Une planche is a board, so what sports do you need a board for? Faire de la planche à voile. Voile is either a veil or a sail. To windsurf, okay? A board with a sail. A board is feminine. Faire de la planche à voile. Faire de l'aviron. De l'aviron. It's like avion with an R in it. Faire de l'aviron. To row, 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 row your boat. We're going to tell Ron to row his boat. Do run, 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 you do run, run. You row your boat, run, you row your boat. It's masculine. Faire de l'aviron. Anyway, it starts with a vowel, so it's L apostrophe. Faire du canoë or faire du kayak. Yes, it's to canoe. Have you seen the two dots, the accent above the E? Those two dots mean pronounce me. Faire du canoë. Faire du kayak. Masculine, foreign words. Faire de la voile. Remember planche à voile, what was the voile? Or some people say faire du bateau. Yes, to sail. So a veiled woman. A woman with a sail, with a veil on her. Voile is feminine. Faire de la voile, but bateau is masculine. Faire du bateau. A lot of those O words are masculine. Like bateau, chateau, gâteau. Except for water, which is feminine. De l'eau. Never mind. Faire de la natation. Faire de la natation. All ION words are feminine. It means to go swimming, like more seriously than just nager. Faire de la natation. All ION words are feminine. Faire du surf. Yes, it's to surf, and it's masculine because it's a foreign word. Faire du surf. Take a good look, because I'm taking them away. À vous, les sports nautiques. To windsurf. The board. Faire de la planche à voile. Une planche à repasser is an ironing board. Une planche à voile. To sail. The veiled sailed woman. Faire de la voile or faire du bateau. To surf. Faire du surf. To kite surf. Faire du kite surf. Often they just say faire du kite. To water ski.
Faire du ski nautique. To swim. Faire de la natation. All ION words are feminine. De la natation. To canoe, to kayak. Faire du canoë. Faire du kayak. To stand-up paddle. Faire du stand-up paddle. Or just faire du paddle. To deep sea dive, scuba dive. Faire de la plongée sous-marine. You can say faire du scuba. To row, row, row your boat, run. It's a bit like aeroplane with a run at the end. Faire de l'aviron. Faire de l'aviron. Les sports qu'on fait à l'extérieur. Faire du tir à l'arc. Faire du tir à l'arc. Normally you hear C at the end of French words, but not here. Tir. Might see tirer on a dos. To pull. To do archery. So you've got the word arch, art, and you pull. Tir à l'arc. Masculine. Faire du roller. English word. To rollerblade. Faire du VTT. VTT stands for vélo tout-terrain. To mountain bike. Vélo, bike, all-terrain biking. Vélo tout-terrain. Shortened to VTT. Faire du jogging. Faire du footing. They've used an English word. Jogging, to jog. They've even used an English word that doesn't exist. Faire du footing. Both masculine, both foreign words. Faire de la randonnée. Or you can call it faire de la marche à pied. To hike, to ramble. They're funny really. You've got randonnée, looks a little bit like ramble, not really, but anyway, it starts with an R. Randonnée, feminine. You've got that E acute accent, extra E. They're always feminine. Or faire de la marche à pied. I don't know what else you're going to work with. La marche, walk on foot. Faire de la marche à pied. Faire de la randonnée. Both feminine. Faire du cyclisme. Okay, obviously, to cycle, but it's like serious cycling. Faire du cyclisme. Faire de l'équitation. Feminine, it's ION. Or, you might guess it from this more easily. Faire du cheval. Yeah, to horse ride. De l'équitation. You know, equine sports and all of that. De l'équi, QU is a K sound. De l'équitation. Faire de la course à pied. We've had de la marche à pied. Now we're going a little bit faster. Faire de la course à pied. We had the plural course, which meant shopping, didn't it? Well, this is more racing. Okay, to run, to do cross country. Faire de la course à pied. Une course is a race in sporting terminology. Faire de la course à pied. To run, to do cross country. So both la course and la marche are feminine. Faire du vélo. You've had vélo tout-terrain. This is just cycling, just a little bit of leisurely bike riding. À vous, les sports qu'on fait à l'extérieur, sports that we do outside. To hike, to ramble. Faire de la randonnée. Faire de la marche à pied. To run, to do cross country. Faire de la course à pied. You replaced marche with course. To jog. Faire du jogging. Or faire du footing.
my favourite one, that one. Faire du footing. To cycle leisurely, a little bit of bike riding. Faire du vélo. You could say faire de la bicyclette. To cycle as in seriously. Faire du cyclisme. To mountain bike. You've got bike all terrain. Faire du VTT, which stands for vélo tout terrain. To horse ride. Equine. Faire de l'équitation, feminine. All ION words are feminine. Or just faire du cheval. To rollerblade. Bit of comedy French, comedy English. Faire du roller. Okay. To do archery. Faire du tir à l'arc, du tir à l'arc. Les sports qu'on fait à l'intérieur ou dans une salle de sport. Sports that we do inside or in a sports hall. Faire de la lutte. La lutte. We're not playing a lute. Lutter means to fight. It's to wrestle. We're going to have girl wrestlers here because it's feminine. Faire de la lutte. Faire de la musculation. Yeah, to weight train, bodybuild, get your big muscles. Faire de la musculation. Feminine, ION words are feminine. Faire de l'escrime. Faire de l'escrime. To do fencing. Okay, escrime. You're going to have to imagine a fence with ice cream on it. Faire de l'escrime, or chopping off the top of the ice cream with your épée, with your sword. Faire de la gymnastique. Of course, to do gymnastics. La gymnastique. Okay, probably a female dominated. I don't know really. I don't know. Let's pretend it's female dominated. Faire de la gymnastique. Faire de la danse. Obviously, to dance, feminine. Faire de la boxe. Okay, again, we're going to have to imagine women boxing here. It's feminine, de la boxe, with an E on the end. Faire des arts martiaux. Du karaté, du judo, du aikido, du taekwondo, du jiu-jitsu, etc. See, martial arts, masculine, foreign words. Faire de l'athlétisme. There's no th sound. TH is a hard T. De l'athlétisme. Athletics. Faire du yoga, du pilates. Okay, masculine because they're foreign words, yoga and pilates. À vous les sports qu'on fait à l'intérieur ou dans une salle de sport. Inside sports or sports that we do in a sports hall. To dance. Faire de la danse. To do yoga, pilates. Faire du yoga. Faire du pilates. To do gymnastics. Faire de la gymnastique. To do athletics. Faire de l'athlétisme, de l'athlétisme. To do fencing. Okay. Chop off the ice cream. Faire de l'escrime. To do martial arts. Faire des arts martiaux. Faire du karaté, faire du judo, faire du aikido, faire du taekwondo, faire du jiu-jitsu, etc. To box. Feminine, faire de la boxe. To weight train. Get big muscles, musculation. Faire de la musculation. To wrestle. Okay, we're not playing the lute.
Faire de la lutte. Lutter means to fight. You fight against a cause. Lutter contre. Les sports d'hiver, winter sports. Les sports extrêmes. Faire du rafting. Oh dear. Yes, it's whitewater rafting. Faire du ski. Obviously skiing. Le ski alpin. Alpine in the mountains. Alpin is downhill skiing. Ski de fond. Ski de fond is cross-country skiing. Faire de l'escalade. Escalade. Think of scaling. Scaling cliffs. To climb. Faire de l'escalade. You are escalating, scaling up the cliff. Faire du patin à glace. Faire du patin à glace. So glace can mean ice cream, but it also means ice. Patin is a skate. So to ice skate. Faire du patin à glace. If you did roller skating as opposed to roller blading, that's called du patin à roulettes. Faire de la luge. To go sledging. It's feminine. Lots of girls on a sledge going, whee! Faire de la luge. Faire du surf, this time, des neiges. So we snowboard. They surf on the snow. If you're near the water, you're going to know what it means. Du surf. If you're near the snow, you know it means snowboarding. If it's not clear, you add on faire du surf des neiges. Faire du parapente. Okay, para means fall, like parachute. Une chute is a fall. For a fall. Parapente, a pente is a slope. When you jump off a slope. To paraglide. Parapente, masculine. Du parapente. Faire du hockey sur glace. You've got that word glace again. On ice. Ice hockey. Faire du hockey, no H sound. Du hockey sur glace. Faire du saut à l'élastique. Saut. Think of sautéing your potatoes, you make them jump. Sauter means to jump. So, un saut à l'élastique, a jump with an elastic. To bungee jump. Faire du saut à l'élastique. À vous, les sports d'hiver. To ski, downhill and cross country. Faire du ski alpin for downhill. Faire du ski de fond for cross-country. To snowboard. Faire du surf. If you need to specify, you add on des neiges to snowboard. To ice skate. Faire du patin à glace. To do ice hockey. Faire du hockey, no H sound, there's no H sound in French. Faire du hockey sur glace. To go sledging. Faire de la luge. Les sports extrêmes. To do whitewater rafting. Foreign word. Faire du rafting means it has to be masculine. Usually. To bungee jump. Jump with an elastic. Faire du saut à l'élastique. To paraglide. Faire du parapente. To climb. To scale. Escalate. Faire de l'escalade. Okay, it's feminine. It's not a lad, it's a lass. Faire de l'escalade. Faire de.
Okay, we use faire de for a lot of sports. If it's masculine, that would become du. Because you can't have de and le. It becomes faire du. Feminine stays the same. Faire de la. Plural, faire des. If you have a game of something, remember our expressions from last week? Faire une partie de. We used it with faire une partie de cartes. A card game. If you play a sport, to play, in French you play at. So jouer à. So if it's a masculine sport like le foot, it would become jouer au foot. You can't just say jouer foot. You have to add the à or the au to it. Jouer au foot. Jouer à la, and your feminine sport. And if it's a plural sport, or game actually, like a board game, chess is échec. It's plural. Jouer aux échecs. Okay, so football. Le foot, you can say le football. They usually say le foot. It's masculine. It's foreign. Okay, table football. They call it le baby-foot. Le foot de table, no, le baby-foot. Le baby. Baby is still an English word, so it's masculine. Baby-foot. Very popular in France. Tennis, it's masculine. Jouer au tennis. Okay, table tennis. It's not baby tennis, it's jouer au tennis de table. It's masculine. Basketball. Jouer au basket. You can say basketball, they often drop the ball. Okay, hockey you know from ice hockey. Jouer au hockey. No H sound in French. Volleyball. Jouer au volley. You can say volleyball. They often drop the ball. Jouer au volley. Baseball. They try not to drop the ball here. Jouer au baseball. Golf is the same. It's masculine. Jouer au golf. Rugby. Jouer au rugby. Or if you think that's an American football, jouer au football américain. Handball is really popular in France. It's played in all the schools as well. Jouer au hand or handball. D'accord. Faire une partie, to have a game of. You tell me. Table tennis. Faire une partie de tennis de table. To have a game of volleyball. Faire une partie de volley. Faire une partie de volleyball. To have a game of football. Faire une partie de foot. To have a game of tennis. Faire une partie de tennis. To have a game of basketball. Faire une partie de basket or de basketball. Have a game of hockey. Faire une partie de hockey. To have a game of handball. Faire une partie de hand. Or faire une partie de handball. To have a game of baseball. Faire une partie de baseball. To have a game of rugby or American football. Faire une partie de rugby ou une partie de football américain. To have a game of golf. Faire une partie de golf. To have a game of table football. Faire une partie de baby-foot. Okay, let's talk frequency. Parlons la fréquence. Once a week. Une fois par semaine. Une fois is feminine. We've got a lady here. She's our frequency lady. Une fois par semaine. Twice a week would therefore be 2 times. 1 time, 2 times. 2 fois par semaine. 3 times a week. 3 fois par semaine. 1 fois, 2 fois, 3 fois une femme. Once, twice, 3 times a lady. Fois,
when it means instant, once, twice, three times, is feminine. Une fois. Deux fois, trois fois, une femme. Femme is feminine. 4 times a week. 4 fois par semaine. 5 times a week. 5 fois par semaine. 6 times a week. 6 fois par semaine. So 6 is 6, but when you follow it with a word that doesn't start with a vowel, you will usually hear si. 6 fois par semaine. Several. Plusieurs. Several times a week. Plusieurs fois par semaine. I play football once a week. Je joue au foot une fois par semaine. Je fais du foot une fois par semaine. Using nous, we play golf twice a week. Nous jouons au golf 2 fois par semaine. Nous faisons du golf 2 fois par semaine. They play tennis several times a week. Il ou elle joue, silent ENT, joue au tennis plusieurs fois par semaine. Ils, elles font du tennis plusieurs fois par semaine. Ainsi font les petites marionnettes. Ainsi font 3 petits tours et puis s'en vont. Les jours de la semaine. Days of the week. Can you remember them? Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Le week-end, samedi, dimanche. Lundi, mardi, mercredi, jeudi. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. How can we remember lundi? UN is un. It comes from the moon, which is la lune. But in the day of the week, it's pronounced un. Lundi. Lundi. It's not Friday, it's Monday. Lundi. Tuesday, I feel really mardy and grumpy on a Tuesday. I blooming hate Mardis. Mardi. Mercredi comes from Mercury. Mercredi, a cruddy old Mercury. Mercredi. Jeudi. Je is a game. We play games on Thursdays. Jeudi. I say. Look at this jester playing games. Jeudi. Vendredi. We've got Bob Marley here. He says, get divan ready. It's Friday. Vendredi, get divan ready. We're going on holiday. Samedi. Samedi is Saturday. Sam says on a Saturday, samedi. And then we're back to Bob Marley. He likes his Sunday roast dinners. I got des munchies, man. Dimanche. Les jours de la semaine, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Every day, tous les jours. You could say chaque jour. I prefer tous les jours. Every Monday. Tous les lundis. Days are not capitalized. Tous les lundis. You can say chaque lundi. That would be singular. Tous les lundis. Every Tuesday. Tous les mardis. You know what's coming. Every Wednesday. Tous les mercredis. Every Thursday. Tous les jeudis. Every Friday. Get the band ready. Tous les vendredis. Every Saturday. Tous les samedis. Every Sunday. Tous les dimanches. Got the munchies. Gotta put the roast on. Sunday dinner. Every weekend.
tous les week-ends. You can say chaque, and your day of the week would be singular. Chaque lundi, chaque mardi, chaque mercredi, etc. I think tous les is more common, but you can use chaque. It's okay. Chaque attaque. Okay, I climb every Saturday. Je fais de l'escalade tous les samedis. My wife does yoga every Wednesday. Ma femme fait du yoga tous les mercredis. Using nous, we dance every Thursday. Nous faisons de la danse tous les jeudis. He jogs every weekend. Il fait du jogging, du footing tous les week-ends. Every evening. Tous les soirs. Yes, you can say chaque soir. Every morning. Tous les matins. Often. Souvent. Quite often. Assez souvent. I weight train every evening. Je fais de la musculation tous les soirs. If you wanted to say every, I don't know, Monday evening, you would say tous les lundis soirs. My husband goes swimming every morning. Mon mari fait de la natation tous les matins. Every Wednesday morning, tous les mercredis matins. They often go sailing. Ils ou elles font souvent de la voile. Okay, so souvent, adverb. Adverbs usually go after the verb. When it's one word, not always. As soon as it's a bit longer or more than one word, like tous les soirs or tous les matins, tends to go at the end. She goes scuba diving quite often. So quite often will go at the end here because it's longer, more than one word. Doesn't always work like that, I'm afraid. Elle fait du scuba or de la plongée, sous-marine, assez souvent. Usually people know what you mean by la plongée. Once a year would be, it's feminine, isn't it? Une fois par an or une fois par année. Twice a year? Deux fois par an, deux fois par année. Une fois, deux fois, trois fois une femme. Fois is feminine. About. Environ. Month. Mois. It's masculine. M-O-I-S. Mois. About once a month. One time. Environ une fois par mois. I water ski once a year. Je fais du ski nautique une fois par an ou une fois par année. He snowboards about twice a year. Il fait du surf, des neiges, environ 2 fois par an. Environ 2 fois par année. Using nous, we go horse riding about 3 times a month. Nous faisons de l'équitation environ 3 fois par mois. Or you could say nous faisons du cheval. Environ 3 fois par mois. My husband rows about 4 times a month. With Ron. Mon mari fait de l'aviron environ 4 fois par mois. My wife goes mountain biking several times a month.
Ma femme fait du VTT, du vélo tout-terrain, plusieurs fois par mois. How often is in French how many times or how many times per. Combien de fois par? So how many is a quantity. We follow all quantities with de. Combien de fois par? How many times a year do you go rambling using vous? Combien de fois par an ou combien de fois par année vous faites de la randonnée? Using nous, we go rambling a few times a year. What's a few? Nous faisons de la randonnée quelques fois par an, quelques fois par année, quelquefois. How many times a week do you go bike riding at your leisure using tu? Combien de fois par an ou par année tu fais du vélo ou tu fais de la bicyclette? I go bike riding when I can. Je fais du vélo quand je peux. Summer is été, été. I windsurf in summer. Je fais de la planche à voile en été. Using vous. Do you go swimming every summer? Vous faites de la planche à voile tous les étés, ou chaque été? Winter. Hiver, no H sound in French ever. Hiver, you shiver in the hiver. I go skiing every winter. Je fais du ski. If you want to specify, you can say je fais du ski alpin or du ski de fond. Tous les hivers, ou chaque hiver. As much as possible, autant que possible. Autant que possible. Monique ice skates as much as possible. Monique fait du patin à glace autant que possible. Julien doesn't do archery anymore. Julien ne fait plus le tir à l'arc. He doesn't do it anymore. Okay, it's masculine. Il ne le fait plus. I don't do boxing. I watch it on telly. Je ne fais pas de boxe. Je la regarde à la télé. So when you are saying du, de la, des, in the positive you use du, de la, des, but in the negative, it doesn't matter whether it's masculine, whether it's feminine, whether it's plural, it is negative word like pas and plus de. We go from some to not any. The French go from du, de la, des to pas de, pas de. Any is de. Okay? Je ne fais pas de boxe. If you said, I do it, je fais de la boxe, but I don't do any boxing. We often drop the word any, but you don't in French. Je ne fais pas de boxe. Pas de boxe. I don't do boxing anymore. I watch it on telly. Je ne fais plus de lutte. Je la regarde à la télé. Okay. Je fais de la lutte. So you say some, which is feminine. De la lutte. I don't do any more, not anymore. Plus de. Okay. Any is de. Plus de lutte. I don't do sport.
Je ne fais pas de sport. So I do it. Je fais du sport. But I don't do any sport. Je ne fais pas de sport. I never do sport. Okay, you replace the word pas with jamais. Je ne fais jamais de sport. I never do sport anymore. It's a pyjama situation, PJ. Je ne fais plus jamais de sport. I do nothing at all. Je ne fais rien du tout. I never do anything anymore. This is a PR situation. Je ne fais plus rien. Do sport. Give the command. Mr. Sergeant Major, the imperative. Fais du sport, if you're addressing tu. And vous, faites du sport. Let's do some sport. Faisons du sport. Do more sport. Fais plus de sport. Faites plus de sport. We hear the S here because otherwise it might sound like don't do it anymore. So here you need to say plus rather than plus. Let's do more sport. Faisons plus de sport. Et voilà les amis. Faites un peu de sport si vous pouvez. C'est bon pour la santé. C'est bon pour la santé physique et mentale. Merci beaucoup. À la prochaine fois.